Coelho, yours na sis Mira. Sis Mira Coelho. Next sis 2XL, my Maxi. 2XL Maxi. Next, sis, mga pang-undago nyo. Size XL. Pa-code ng on the go. Size XL, on the go. Extra small. Code na lang ako dito ng Indigo. Code ng Indigo. Layer. Sis Josephine yours. Layer. Next, ito si size large. Pa-code ng abo. Size large, abo. May tali sa waist. Medium semi-large. Checkered. Mine checkered. Maxi sis Joanne Yambao. Maxi sis Joanne Yambao. On the go. Yours na po si Sheila. Next, ito si Smacking ang likod ko. Size medium. Medium large, pa-code ng dark. Medium large, dark. Sis Ira. Extra small to small. Animal print. Animal print. Sis Ira na po. Wala kay Indigo, nakakatampo kayo. Checkered sis Chai. Yours na sis Chai. Next, ito si size small. Pa-code ng sexy. Size small, sexy. Naku, ito ulit. Extra small to small. Makapal. Makapal. Next, size medium mga sis. Pa-code ng diwata. Size medium, diwata. Namamaos na kaya nga eh. Sino ang paos? Siya o ako? Small, medium, garter sa waist. Mine layer. Mine layer. Next, ano po animal? Animal print, sis Ira. May dark ka ba? Dark muna. Dark. Yours na po, sis Jenny Lee. Okay na si sis Jenny Lee? Sis Ira, yours na animal print. Makapal, sis Josephine. Makapal. Next, size XL mga sis. Pa-code ng dibdib. Size XL, dibdib. Sis Katrina, layer, yours na po. Si layer. Next sis, Zara yan. Zara. Next, large XL, code dito branded. Mine branded. Next, size large XL. Pa-code ng candy. Large XL, candy. Next, large XL gatas. Code gatas. Next, ito sis, ang ganda. Double XL mga sis. Pa-code ng madam. Double XL, madam. Dibdib. Yours na po, si Dibdib, sis Mimir. Yung ay, ano yan na? Okay na. Okay na siya? Tanongin mo kung okay na daw. Branded. Branded, sis Rogeline. Branded yours na. May candy ka din. Candy, sis Rowena, si Candy. Gatas. Sis Sunshine, gatas. Ayan mo na po. Medium semi-large garter waist. Code dito ng polka. Mine polka. Next, ito sis O, size large. Pa-code na lang ng simple. Size large, simple. Medium large, mine printed. Code ng printed, medium large. Ayun yung candy bag. Next, kay sis Rowena. Ito sis, small medium. Pa-code na lang ng perlas. Small medium, perlas. Isama ba? Next, medium size garter. Medium size garter. Polka, si Sunshine, yours na po. Crochet. O, sige. Yours na si crochet. Dalawa ang crochet. Sis, parehas na ha. Huwag ka ng ano dyan. Printed si Sheila, printed. Ay, may madam. Opo. Sis Irene, Irene David. Sis Irene, yours na sis. Printed sis Josephine. Sis Josephine, sis Irene, sis Josephine. Next, ito si size large. Pa-cut out yan. Pa-code na lang ng tag. Size large, tag. Ganda nito. Large size, semi-XL. Fresco. Garter, sis I. Sis I, okay na. Next, 3XL mga sis. Pa-code ng Quelio. 3XL, Quelio. Medium, semi-large. Mine dito pleated. Mine pleated. Next, size large mga sis. Pa-code ng design. Size large, design. Small, medium, vintage. Garter waist, vintage. Ito po yung kay sis Irene? Sis Josephine. Sis Josephine. Fresco si Sheila.
Next, ito sis, large XL. Pa-code na lang ng bagsak. Large XL, bagsak. Design. Yours na po sis Debbie, si design. XL, mine ako dito ng navy. Mine navy XL. Vintage, yours po si Sheila, vintage. Next, ito sis size medium. Pa-code na lang ng dal. Size medium, dal. Next is, May vintage na po kayo? okay na. Medium, semi-large, bulaklak. Bagsak. Yours na sis May. Si bagsak. Medium size, choco. Sino po ito? Ay, sis Debbie po ulit po. Ano po? Si Sheila. Tapos, Sino na yung isa? yung bagsak ay sis May. May Lores. Large XL, elegant. Mine, elegant. Next, ito sis, may pa-belt pa. Size large. Pa-code na lang ng belt. Size large, belt. Medium, large. Code ako dito, mocha. Mine, mocha. Next, size large mga sis. Pa-code ng halter. Size large, halter. Bulaklak, yours is Rogeline. Bulaklak, sis Rogeline. Next, size nito medium. Code dito ng bulsa. Mine, bulsa. Elegant, sis LC. Elegant, sis LC. Next, size large. Pa-code na lang ng kwelyo. Size large, kwelyo. Next, pa-embroid. Medium event. Medium size event. Nakailan na si Sis Irene? Next, small semi-med. Mine ako dito ng gilid. Mine, gilid. Next, ito sis. Small, medium. Pa-code ng garter. Small, medium, garter. Medium size caramel. Pa-fairy dress si caramel. Next, double XL mga sis. Pa-code ng mint. Double XL, mint. Coelho. Quelio. Yours na po sis Queen. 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 Medium size, code ng linya. Mine, linya. Event, sis Debbie, yours, event. Gilid, yours, sis Katrina, gilid. Next, size XL mga sis. Pa-code ng puti. Size XL, puti. Mint. Wait, Yours na. caramel muna. Caramel, yours, sis Ira, caramel. Yours na po sis Anjoy. Si Mint lang eh. Sino po to? Sis Ira. Ay, rapas. Sis Baya Scott, medium abo. Mine, abo. May garter ka? May linya po kayo. Okay. Wala pa, hindi pa. Ah, linya pa. Linya, sis May Lorejas. Garter. Yours na po sis Michelle. Next, sis Pabadicon, small size, sexy. Mine, sexy. Next, size medium mga sis. Pa-code ng malinis. Size medium, malinis. Masundan mo ba? Med large, may tali sa waist. Peach. Mine, peach. Next, small medium. Pa-code ng maroon. Small medium, maroon. Next, sis, ang bigat makapal to. XL, quality. Mine, quality. Next, medium large. Pa-code ng botones. Hindi mo pinta yung Bakit? sabi niya. Medium large, botones. Malinis. Yours na, sis E Beth. na-ibak kang. Padipin na lang po kami sis Beth ng 200. Ilalas po yun sa invoice.